alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 19 tarík. Aijja 19 tarík Januari 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé rocero firitir kéla bainga aisóre roisóre. Mistar Cobbir sáb, Muhammod Hosen, jazakallah khair, Islam likí de bála. Toi iín hodún Mistar Cobbir sáb decór gan gaiyóre giyé beci cúndor cúndor. Thaim insanottú no táke. Thaim táite beggún no goró de óile tuáñr thaim hazot no aiyé, gorí no faro tuñí. Te íballa dua goríba beci. Kiyá? Manúic ujutot no accíl, azad no. Azad zodi manúic ujutot táito, manúic zodi ujutot táito, dindar manúic táito, añára azad ói zaitam bái. Añára azad ói no fari de, añárattú dinor homi accíl maincór bútore etolla. Noóile añárattú bekkín accíl. Hésula mazé ki accíl? Ze duk dóilla, iín asé, beggún accíl. Bas añára asé, giyan no accílam, muklis no accílam, ham goróinna no accílam. Accá, ene, etolla añárar halot aijja foijjonto endilla de. Aiyédde Novemboror mazé, búrot mazé tíyaibolla Donald Trump Amerikar sarí mikkáttú ziti ziti aiyér en hoódde. Aró éçe uore koume mosala ekkán lagaiyé de ki, íba 70, 82 bosór óiye Donald Trump Amerikar raza. Tóile 77 bosór óiye de, no, Biden óiye de 82 bosór, 77 bosór óiye de Trump. Toi 5 bosór córo no nen tóile, hé hísabor uore Trump e ziti aiyér faribó. Ar noóile duní zonor boc beci óiye de óile rajniti oinno mikká zaibói, íba óilde Amerikar bafana. Ítarar bicecoggo ókkol, tarar buzóiya ókkolor mosibot. Ó Rohingya ókkol aiyó, decór hotá fúni. Yá honikiyóre maijjé de yían fúniyum, yá honikiyé maijjé de yían fúniyum, maijjé de, maredde, maijjé de, moredde, yían fúniyum, endilla yían fúnibolla ekkána aiyó, zoço bái bekkún. Wokto hendilla.